lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian om sa Zogam tuang hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Kupa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam laitual lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Okay. Hello, hello, hello. Hello, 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 hello. Hello, hello. Tak khe Zomi, i dam maw? Khai, khai, khai. Zomi, Zogam, i dam hiam o? Hello, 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 hello. Khai, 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 khai. Zomite, i dam tek hiam o? Khai, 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 khai. Thasan, thasan. Tak khe. Cina khatvei online ah kimu leuleu ni ei. Hello, hello, hello. Na na share sak ziahziah vo le ute naute, Zomi a kici khempeuh in ah. Tuni takin ah online nasepnate maban zom thei kik dingin ah Pasian hun pha hong pia in ah. Hun pha hong pia i biak Pasian tungah nakpi takin ah lungdam hang ei. Zogam, Zomi movement a dingin ah nasepnate maban a kizom kik ding hi ta ahih manin ah, nu le pa, u le nau a kuamah peuh in ah na na share sak un la, comment hoih nono tawh ki comment ziahziah ni ei. Den ciangin ah Zogam thu, Zogam sung tu laitak thupiang tuamtuamte zong gen nam ding. Tua khit ciangin ah Muvanlai project zong gen nam ding leh, Muvanlai project a dingin ah dollar 50,000 project tawh fund a kizong kik ahih manin ah tua zong fund zonna nasia takin ah nei ni ei. Leitung bup a om Zomi nu le pate dam tek hiam o? Zingpha, sunpha, nitakpha ci-in ah ZPCC Fundraising Committee min tawh ahi zongin ah, ZPCC Media min tawh ahi zongin ah, hih lai mun panin ah hong hopih ung ei. Shalom, shalom. Khai, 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 khai. Hello, hello, hello. Na na share sak ziahziah lai vo guai. Thu i la pai nuam ta hangin ah, share 400 500 a phak loin ah i thute kizom thei kei ei. Zomi ka hih ka angtang hi ci-in ah na na share ziahziah dih vo le. Khai, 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 khai. Zogam maban ding limci to semsem. Zogam vaihawm pawl, committee pawl zong nasia mahmah in ah tu laitakin ah Zogam sungah a zu a ham thuakin ah zin ziahziah in ah thang a huai mahmah ei. Ei tuipi gal a om Zomite in ah hanciam in ah tu laitak Zogam bit nadingin ah gim le tawl thuakin ah a zin ziahziah Zogam vaihawm committee pawl zong zahtakna pia kawmin ah hanciampih leng ut hang ei. Khai le, khai le, khai le. Tuni takin ah Muvanlai project ci-in ah project 50,000, dollar 50,000 Muvanlai project tawh fundraise dingin ah khatvei kipan kik hangin ah, gam le lei a dingin ah a piakhia dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia hen la, i gam i lei a dingin ah a piakhia dingin ah i lungsimte phal takin ah kidawh in ah, tuni-in ah i gam i lei khatvei lungngai khawm kikin, a beisa ni nih ni thum sungah hong nusia Tang Thang Lam Piang te khawng bangci bangin ah hong nusia hiam cih a kipan ahi zongin ah, ngaihsun in ah i mipih i sapih, i khangno tuailaite in ah mi khutlum tawh gal le sate khut sung panin ah simmawhna, bawlsiatna le khelbawlna tawh a nuntaknate hong beibei ta ahih manin ah, tuate ngaihsun kawmin ah tuni-in ah i gam i lei khatvei i mitkha luaisak in ah mapang khawm kik dingin ah kizawn phapha hang ei. I omna ciat ah cidam in ah masuan a zom thei tek dingin ah zong lametna lianpi nei hang in. Nakpi takin ah lungdam in ah, a masa in ah Pasian hong hehpihna tawh tuni ciang dong i masuan kikalsuan zo bek tham loin ah, Zomi a kici nu le pa, u le nau a kuamah tek i hanciamna le panpihna tawh Zogam Charter siksan a kalsuanna zong masuan tampi tak lawhcinna kingah bek tham loin ah, mavanna le daupaina lawhphuai tak le thang a huai takin ah mu toto thei ahih manin ah nakpi takin ah lungdam mahmah hang cih tua masa in ah gen nuam hang in. I omna ciat ah Shalom ci-in ah, zingpha sunpha ci-in ah a masa in ah hong nosiat ung ei. Khai le guai, ute naute, tuni-in ah i theihsa mah bangin ah, a beisa kal khat sungin ah, a beisa kal khat sungin ah Zogam siamsin thakte gualzawhna pawi kibawl in ah, tua pen tuni in ah video tomno ahi zongin ah, man tuamtuamte ahi zongin ah hong kilakkhia nuam hi taleh, kimtakin a kingah zo nai lo ahih manin ah tuate pen hong kikhah zo nai lo dih suak in. In video tomno khat om in ah i et nop a leh, ya media lamte in ah a kiu khat ah hong khahsak theih kawm a leh. Tua khat media te zahtakna tawh cial hang in. Tu in ah batch 39, 40na dih training thak ding, siamsin thak dih i kaihkhop laitak hi in ah, pawlkhat kaihkhop nadih mun i camp tung khin in ah pawlkhat kingak lai ahih manin tua din zong a diakin a Zogam sunga om khangno tuailai thahatte in ah i mun panin ah tha hong pia nuam ung ei. Zogam galkap dih, Zogam a kem a cing dih in ah siamsin thak dih kikaikhawm kik ta ahih manin ah tua zong a lunglut peuhmah suakta takin ah na na lut ziahziah un cih hih lai mun panin ah hong hanthawn ung. Pasian hong hehpihna tawh a beisa kal sungin ah batch 39 gualzawhna Pasian in ah nuam takin ah hong zangsak in ah, a sawt lo in ah video tuamtuamte zong zing a thai ah hong kikhahkhia to dih hi cih zong tuni in ah hih lai mun panin ah hong tangko ung in. Inn lamah phone lai hoih lohna, internet lai hoih lohna hangin ah video tuamtuamte le man tuamtuamte kicing takin a kingah zo nai lo ahih manin, tawmkhat a kingah sunsun, tawmkhat bek om pan ahih manin ah tua khat lep ni ei le maw, na na etsak zihziah dih vo leh. No, khat ah, tua bek suaksak ve lian in ah. Tawmvei sung hun pe ni. Hello, hello, hello. Khai le guai, tutung pen video kicing takin a kingah nai lo ahih manin ah, a sawt lo in ah, zing a thai ah hong ki-upload to dih cih tuni in ah mipite tungah kigen nuam hang in. I theihsa mah bangin ah Kawlgam dinmun, Zogam dinmun pen tu laitak phone lai hoih lo, internet lai hoih lo ahih manin ah, Zogam lama nasemte tawh kizopna i deihzah in ah manlang zo lo ahih manin ah, kuamah peuh kitheisiam ni cih a masa in ah gen nuam hang in. Tua bek tham lo in ah, tu in ah batch thak kipan kik dih hi ta ahih manin ah, pawlkhat mun le mual tung khin in ah, pawlkhat kikaikhawm laitak ahih manin ah, tua zong a lunglut peuhmah in ah makaite hopih in ah, contact ahi zongin ah, a kisam bangin ah, hih lai-ah ZPCC media lamte ahi zongin ah, fundraising committee tuamtuamte ahi zongin ah ki-contact thei dih hi cih tuni in ah gam le lei a dih in ah mapang nuam khempeuh tuni in ah hih lai mun panin ah hong zawn ung ei. Khai le, tua bek tham lo in ah, a beisa i sanggampa Thang Lam Piang nusiatna, a beisa kal khat sungin ah hong nusiatna hangin ah dah mahmahna hih lai mun panin ah pulak hang. Kido kikapna om hi lo in ah, ahi zongin ah i theihsa mah bangin ah CNF le CNA te i khutnuai ah nasem pawlkhatte hanciamna le vaihawmna tawh i kemte, i mualkawi kemte a kipanin ah a hun simin ah kal khat in ah thum vei li vei drone tawh vanlam panin ah i kigin loh laitak ta in ah, bom hong khia zel uh ahih manin ah tua pen thuak hak kisa mahmah. A hang hi-in ah i dongte, i vanneihte kikim lo bek tham lo-in ah, amaute vanneihte ahih leh nausong phaw ci dih hiam, na na sensang mahmah ahih manin ah, tua hangin ah i sanggampan zong a nuntakna tawh hong bei lawh suak in ah, i gen nopna ah i Zogam sungah nopna daihna om hi peuhmah loin, kido kikapna, maitang kitua kisimna om lian lo hangin ah, kal khat in ah thum vei li vei tua bang danin ah CNF, CNA te in ah Zogam galkapte omna mun le mualte ah drone hong lensak in ah, tua tawh bom hong khia den uh ahih manin ah, i nasepna le ahih kei leh i vai tampi tak hong susia zo veve uh suak ahih manin ah, tuni in ah tuate i ngaihsut tak ciangin ah, i van in ah bangbang ahi zongin ah i puah loh, i zun loh phamawh dih hi cih ngaihsutna makai lamte na neih tak ciangin ah, tuni in ah hih ZPCC Fundraising Committee in ah bangbang ahi zongin ah, ei tuipi gal ah om Zomi a kici khempeuh in ah, Zogam galkapte thahat nadin ah kitangsak uh muvanlai khat le nih beek i lei zawh nadin ah fundraise dih ni ei. Bang bai zongin ah i mi sang dinpih tampi tak mah om ahih manin ah, cih ngaihsutna gelna tawh tuni in ah a nitak nihna muvanlai 50,000 project tawh fundraise hong kibawl ahih manin ah, tuni in ah tua a ding ah, a piakhia ding ah hehpihna tawh a kuamah peuh kiphal takin ah nong piakkhiat nading un ah zahtakna lianpi tawh hong gen masa ung. In tu laitakin ah i lungtup ahih leh muvanlai khat ciangin ah rupees 15,000 bang a man hi in ah, tua pen ei fund hau lo i hih manin ah haksa mahmah. Tua ahih manin ah mipite tha mah kingak kimuang ahih manin ah, a kuamah peuh in ah Zogam a bit nadin ah, muvanlai i lei zawh nadin ah, hih lai mun ah piakkhiatna tawh ma pangkhawm ding ah a kizawn phapha hi hang ei. Gamdang ah tuipi galkai ah tuni in ah nitak nihna fund i raise mah bangin ah tu laitakin ah zong Zogam vaihawm pawl, Zogam vaihawm committee te hanciamna tawh khua tuamtuam ah zin kawikawi in ah muvanlai project mah tawh tu laitakin ah nasem in ah na buai mahmah laitak uh ahih manin, tuni in a diakin ah Zogam sunga om Zomite in zong hih Zogam vaihawm pawlte i hong zitna, hong vahna pen na guaksuaksak het lo in ah, a limtakin ah i panpih ciat dih cih zong hih lai mun panin ah tha kipia nuam hang. Tua mah bangin ah gamdang tung tuipi galkai Zomite in zong hih nasepna ah hong kihel ta peuh un. Ni khat ni ciangin ah i gam hong bit nadih le hong daih nadih le i gam sung i kepzawh nadin ah kitangsam mahmah van le nate ahih manin ah, hih lai mun ah hong kihel ta peuh un cih itna ngaihna tawh kizawn phapha hang. Tua bek tham lo in ah CNF te an beisa kal khat sungin ah pawlkhat kiman in ah limtakin ah interview na kinei in ah, thudotna tuamtuam kinei in ah, tua video zong a sawt lo in ah zing a thai ah hih i page panin ah hong ki-upload kha dih hi cih zong tuni in ah thu hoih ci diam, hih lai mun panin ah hong tangko ung. CNF zung zong i theihsa mah bangin ah ama hong simsimte hangin ah pawlkhat pen a na lungkia mahmah bek tham lo in ah hong na kihta mahmah veve, pawlkhat nam veve in ah ei khut sungah pawlkhat zong a na kiman veve hi in ah, tuate i gamtatna le amaute i nasepnate limtakin ah Zogam galkapte in zong interview na bawl in ah limtak mah in ah video record na la uh ahih manin hih video te zong a sawt lo in ah hih lai mun pan mah in ah hong kikhahkhia dih hi cih zong tuni in ah mipite tungah hong tangko nuam ung ei. Tua hi in a nihna ah a beisa kal sungah i buaipih mahmah ahi GZL khawmpi Malaysia zong lungkimhuai tak le Zomite kipumkhatna le music lamah ahi zongin ah, la lamah ahi zongin ah kipawlkhopnate le nasepnate i muh tak ciangin ah thangahhuai le lawphuai mahmah in ah nuamtakin ah gualzawhna Sorry, buk vei lua. Nuamtakin ah zi catel khawmpi zong zo thei ta ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. Tua bek tham loin ah sanggamnu Huaisen, Huaina Longah Huaisen, hih lai mun panin ah lungdampihna pulak hang ei guai. Tua mah bangin ah mailam ah kipawlna, Zomi min tawh kipawlna om khempeuh in ah hangsan tak mah in ah i Zogam dialte zong khaikhawm in ah, Zogam dial khai mai mah ah tu zihziah, pawi bawl zihziah leng lunggulh mahmah hang cih zong tuni in ah bonus tawmkhat kibehlap hang ei. A telsiam kim ding ah zong Zomite kilamen hang in. Kipawlkhopna le nasepnate i muh ciangin ah a kipawlkhawm nuam vive, a pangkhawm nuam vive hi hang cih i muh manin ah thangah huai le lawphuai mahmah hi. Tua mah bangin ah tu laitakin zong ZPCC Zogam Thiada nasepna sungah a diakin ah gamdangah makai lubawk tampi tak om mah bangin ah tu laitakin zong ZPCC department nuai-ah Zogam vaihawm pawl zong nasia takin ah, active takin ah na sem ziahziah uh ahih manin ah thangah huai le lawphuai mahmah cih zong tuni in ah hih lai mun panin ah hong tangko ung. A sawt loin ah i tupna i sawmna ahi i mabante hong limci mahmah ding bek tham loin ah Zogam sungah kivaipuak zia thu le la ah a tuamtuam ah hong sem hong bawl ding le tanu tapa dingte tu in ah diang ziahziah ta uh hi. Tua mah bangin ah Kawlgam nainganzi sungah i lutsawh nading ah zong nasia takin ah na kisem in ah Thai gam na lengah zum kihongin Kawlgam sungah kitangsam bangin ah Taiyanta thautawite hi ta leh, nainganzi party-te tawh hi ta leh, khut kilen in ah na kisem khawm ziahziah ahih manin ah tuni in ah Zogam Thiada siksan a i kalsuanna pen nasia mahmah le lawhcing mahmah hi hang. Tua mah bangin ah ZPCC masuan khat, maban khat ahi i website zong tuni dong honna kinei zo nai loin ahi zongin ah makaite, thugen dingte, i makaipite manlahna hang tawh a hun hong kicing thei nai lo suak in ah a sawt loin ah maikal sung bangin ah zong honna pawipi khamna kinei ding hi cih zong tuni in ah i nasepnate, i gualzawhnate a sawt loin ah hong kimu to ziahziah ding bek tham loin ah i nasepna i mabante le i kipawlkhopna i thahatna mabante a kimu toto ding suak ka hih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. Tua bek tham loin ah CB sung ahi zongin ah, CNA ahi zongin ah, CC ahi zongin ah tu laitakin ah buaina tuamtuam Chin Pyine sungah om a, tua khempeuh zong Mizo gam kumpite tawh kilem nading ahi zongin ah mailamah hih buainate a ven theih nading ci-in ah vaihawmna tuamtuam zong om in ah Mizo kumpi tungah zong ZPCC dinmun ahi zongin Zogam Thiada siksan a kalsuanna ah i policy kician takin ah Mizo kumpi tawh zong kizopna ahi zongin ah, kihona ahi zongin ah, vaihawmna ahi zongin ah a hun zui, a kisap zui in ah a kinei den thei suak ahih manin ah tua zong a thangah huai mahmah le a lawphuai mahmah nasepna khat hi in ah Chin Pyine sungah hong theihpih uh CC, CB le ZPCC hih teng pen amau zong limtak mah in ah, a ti a mat, Kawlte pau kawmpak leng in ah a ti a mat hong pia uh in ah kipawlnapi thum om hi ci-in ah hong na ciaptehsak uh ahih manin ah tua zong i nasepna maban khat ahih manin ah a lawphuai mahmah thu hi. Tua bek tham loin ah a beisa sungin ah Federal Affair lamte hanciamna tawh ahi zongin ah India Central Government naingan chiayi huanzi lam tawh ahi zongin ah kimuhna holimna zong a nasia takin ah kinei thei in ah maban zop toto ding in ah ZPCC makaite, i makaite in ah gelna le khut kilenna mailamah a kitangsam banga nasep khop toh nading in ah kamkumna thukimna zong kinei ahih manin ah tuate zong ZPCC nasepna le Pasian hong ompihna le mipi a kuamah peuh i thapiakna le panpihna hangin ah i maban a limci to suak hi cih tua khat zong hih lai mun panin ah gen nuam hang in. Tua mah bangin ah tuni in ah i fanzon ahih leh muvanlai ading ah sum le pai piakkhiatna lamah zong comment ah hong at ziahziah leu cin cih lunggulh mahmah ahih manin khat veivei sum le pai piak nading zong haksa om thei zel zong kingaih in ah tua bek tham loin ah hih i page ah sum piak nading a link hong kisuaksak in cin ah Tua lai-ah na debit card tawh ahi zongin ah, na credit card tawh ahi zongin ah, van na lei, online ah van na lei dan ziau in ah, a kipia thei ziau dingin ah, hih lai-ah makaite in ah, media lamte in ah hong bawl uh ahih manin tua khat zong a lunglut huai mahmah thu hi. Tua bek tham lo in ah, i fundraise na ahi i lucky draw zong tuni dong a kihong lai suak in ah, a kizuakzuak lai mah hi. Tua zong a lei nai lote in ah na leisak ziahziah nadingin ah zahtakna lianpi tawh kicial hang in. Tua bek tham lo in ah, ZNV Corp member zong a lut nai lote nong lut ziahziah nadingin ah hong cial phapha, kicial phapha ngei guai. ZNV Corp member hong lut nai lote zong lut ziahziah un. Malaysia lam bang zong thang a huai mahmah, member hong kibehlap ziahziah, bek tham lo in ah Kawlgam sung mahmah zong ZNV member hong kibehlap ziahziah, bek tham lo in ah mun tuamtuam ah, India pan hi ta leh, Korea pan hi ta leh, hong kibehlap ziahziah, hong lut ziahziah ahih manin ah nakpi takin ah thang a huai le lawphuai mahmah hi, cih tuni in ah hih lai mun panin ah hong tangko nuam ung in. Tu in ah Zogam ma dingin ah, muvanlai pan dingin ah, piakkhiatna lamah comment ah hong at ziahziah le uh cin lunggulh mahmah hang ei. Hehpihna tawh comment ah hong at ziahziah dih vo leh. Comment hong etsak dingin ah Pu Hau Mung zong cial hang ei. Pu Hau Mung nang tawmvei mipi tungah hatthotna ahi zongin ah na gen nop pama leh hong zom to dih o. Pu vei kei ing in ah. Lungdam hang ei. A kuamah ciat leitung kiu liam ka Zomipihte tuni in ah i damkim tek hiam ci-in ah hong bansa ing ei maw. In Topa ompihna ngah in ah i om omna ciat ah cidam ludam in ah i nasep mabante zom thei i hih manin ah nakpi takin ah Topa tungah lungdam hang. In ah tua Pa Zam i hong gennate thupi hi. Muvanlai tu laitakin ah i project, muvanlai project pen hun tomno sungin ah i ngah nadingin ah i hanciam laitak hi a, Kawlgam lamah committee ten hanciam in ah tu-in ei ngamdang a ten ah zong ngamdang a teng a hanciam i hih manin ah a munmun ah hanciam a pek khat pek nih i piak ding tua thupi mahmah ding hi. Tu laitakin ah gamvai pen, Kawlgam vai pen ni khat khin ni khat kilamdang hanan ahih manin ah hihte ah hun tomno sungin ah i hanciam khop ding tua hong zawn phapha ing. In Kawlgam naingan yi pen i theihsa mah bangin ah, denak cih mah banga ni khat khin ni khat hong kilamdang to hanan in ah tun zong SAC ten ah amau election a dingin ah hong sem toto ahih manin ah hong sem suaksuak ding in amau gelna banga hong hih toto ding hi lel tua, tuate a man toh tak ciangin ah leitung in lah ei teng i kitottot khawng pen amau tua bang tawh khanto vaisa lo ahih tak cianga amau kiteelna hong bawl dingin ah amau deih party khat in hong ngah tak cianga kumpi hong kiluai to ziau dingin tua tungtawna amau mah tawh a kuamah tek amau mah tawh i kiho hong kul ding hita suak ahih manin ah tu laitaka ei ZRA Eastern Command le i ZPCC Kawlgam naingan yi khempeuh a le ZPCC in ah deihtaka hanciam to kawm in ah i vekin ah khut khat tawi khe khat khai bangin ah i hanciam ding a thupi mahmah hun laitak ahih manin ah a kuamah ciat hanciam ding hi hang. Sawt loin PDF i cihte hong bei lel ding hi. In damdam in a den a cih mah bangin ah SAC te hoih maw hoih lo, amau hoihna hoih lohnate a hoih a sa khat zong kiom lo ahi zongin ah damdam amau sem to dingin ah PDF te hong bei dingin tu in ah minam galkap khempeuh pen hong thupi mahmah ding. Tua ahih tak ciangah en tu laitakin ah i gam i lei i control zawh ding, a mun khempeuh ah khuakim ah i control zawh ding pen tu laitakin a thupi penpen ahih manin ah tu laitakah i muvanlai project pen nawhsa takin ah hanciam ding hi hang. In i gamvai pen tu in ah ZPCC panin ah department khat mah ahi hih mahameihte tawh kizopna lam panin ah zong tulaitakin ah Thai gam a tung ta hi in ah mahameih teng tawh kimu dingin ah a ki-ready ta ahih manin a ciangciang ah a kisem kawikawi i hih theihna ciat ah palaite a diang kawikawi ahih manin ah i nasepnate pen tuni ciang Topan thupha hong pia in ah vai khempeuh pen hong lem toto hi. Tua ahih manin ah sanggam u le naute tuni hong gen phapha hi ing. In makaite zong kicing khin lo hi. In tua ahih manin ah ei mipite in ah i makaite adingin ah thu ngetsak a, i makaite adingin ah thu ngetsak in ah sum le pai pia khat, pia khat pek nih tawh panpih ngiat in ah hi lehang tulaitak ah i makaite in ah hong lampialpi het lo ding hi. In kuamah in ah ngah nading peuhmah tawh makai a sem hi lo a, minam itna veina tawh na kisem to ahih mah bangin ah a kicing khin kiom lo in ei mawhnate khat le khat makaite thanemnate ki-en het lo in ah a hoih lo lam ki-en lo in ah a hoihna lamah tua lamah positive lamah paito a i kalsuan ding. I gam i leitang vai pen ka gen theih zel mah bangin ah kum kha 4 kha 5 kha 2 kha 3 te tawh hun a man ding hi lo a, damtakin ah pongman ah i kalsuan toto ding. Hihte pen gam ni khat ni tak ciangin ah state khat ah gam khat dong a i din zawh dongin ah lungkia lo a kikalsuan ding ahih manin ah hun tomno sungah hihte a kizo ding hi lo hi. Tua ahih manin ah tulaitak a i makaite thapiak siam in ah pangkhawm i pankhop ding pen a thupi penpen hi. In Zogam ah a Chin State sungah ei Zo kampau, Zomi kampau pen a tam penpen hi mah bangin ah tua a tam penpen i hihna mah mite in ah ei teng kipumkhat ding lau mahmah a, a ciangciang ah hong khen in ah sum le pai tawh hong zol in i mipil zaw deuh teng sum le pai mah tawh hong zol in ah tua bangin ah tulaitak in ah i gam i lei sungah amau tua bangin ah mission hong sem uh. Tua pen a neu a lian i theihsa hi. In nang le kei kipumkhat in ah tua bangin ah sum le pai tawh kizolnate zui het lo a, i Zomipih teng mah tawh kalsuan khawm hi peuh lehang kuakua in ah i gam i leitang ah hong lut zo ding hi lo ahih manin ah sanggam u le naute hanciam ding hi hang. Topa in hong ompih hi. A diakin ah Zomite tulaitakin ah Pasian hong zang mahmah a, leitung gambup ah i mission zong pen nasia mahmah, mission zong pai cihtak mah kipai. Topa in hong zang mahmah ahih manin ah Pasian thu sungah Topa in ah hih bang mission ah hong zat mahmah mah bangin ah ni khat ni tak ciangin ah i nainganzi ah zong gualzawhna ngah pelmawh ding i hih manin ah tua i ngah ding hamphatnate mitsuan ngingei in ah lungkia het lo a, mimal khat ciat in ah kipumkhat in ah na i sep toh ding tua tuni a tomno ken hong hanthawn hi ngei. In dotna khawng om a le zong hong dong thei uh ci ei maw? Nakpi takin lungdam ei, Pu Thawng Zam. Lungdam ei, Pu Amu. Hai le, guai dotna ahi zong na comment ahi zong na sim di om hiam o? PS tate, Siamah Tawi Lunte a kipanin ah comment khawng om hiam o? Tak ciangin ah tu nung ang piasate zong a kisuaksak thei diam o? Pu Jacob ahi zongin ah media lamte in ah a le ma le nong suaksak thei di vom o? Ok. Huhna panpihna pen sum piakna di i gensa mah bangin ah hih lai-ah i page tungah a link hong kikhak di, tua sungah zong bank card tawh ahi zongin ah, credit card tawh ahi zongin ah, debit card tawh ahi zongin ah lemtakin ah kipia thei maw? Tua bek tham loin ah i GoFundMe ahi zongin ah star hong piate zong lungdam ei guai, star hong piate nakpi takin ah lungdam ei. In gam le lei a dingin ah thasan khawm dih ni ei. Ina hih lai-ah a link hong kikhah in cinah hehpihna tawh a link na na meksak hamtang unla na na sin hamtang vo. Sum thun dan, sum piak dan maw? Leitung bupa kizang thei dia kibawl hinah i sum piak dan a lem mahmah dinah na na sinsak hamtang un, a link na na meksak hamtang unla, 10, 20 bek ahi zonginah na na sinsak hamtang un cih hih lai mun paninah zahtakna lianpi tawh kicial phapha hang ei. Comment khawng om lo hiam uh leh kai. Pan uh le thil bangzah pia dih niam uh. Comment ah mu lian ing ei, na comment thupi ei, kician ei. Hi lian in Zogam muvanlai a dinah bangzah hong pia zo dih niam uh, 10, 20. Zogam a dinah ma pangkhawm dih ni ei. Salom. Khai, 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 daina hang e, Zomite bangci, hih bang tawh i gam i lei puah zo zun zo mawk dih hiam? I theih dinah tu laitakinah Zogam galkap a panpih nuam khempeuh inah hih lai-ah ZPCC ah hong pia unla, tua bek tham loinah Zogam sungah hong kidonna le zong Zogam vaihawm pawl committee om ahih manin tua na na pia unla. Hih khempeuh pen bel Zogam galkapte a panpih nuam khempeuh a dinah kongkhak nih suang maw? In suak taktakin a kipia thei. In tua ahih maninah tu laitakah Zogam galkap a dinpih za a za a support pen ZPCC bek mah hong hi deih maninah a kuamah peuh inah Zogam galkap a dinpih nuam khempeuh hih lai munah sum le pai tawh mai pankhop dih nakpi takinah thupi ei. A kuamate khanciam ni ei, koi, piakkhiatna lamah tha hong san dih vo. Pasian in hun pha hong piak a le zing a thai a zong Zogam vaihawm pawl tawh hih lai mun paninah fanzonna hong kinei ding. Zogam vaihawm pawlte tung paninah fanzonna amau kam mahmah tawh zong gensak ngiat dih maw? Cih tua zong hih lai mun paninah hong tangko ung inah internet lai, phone lai hong hoihna kha leh tua khat gelna kinei. Tua bek tham loinah maikal sungah zong a lem a leh i makaipite inah thugenna hong nei bek tham loinah i website honna pawipi zong a kinei dih suak in tua zong a lawphuai mahmah thu hi ei. Tua bek tham loinah Zogam galvai tuamtuamte zong update tuamtuam zingtak cianginah thaitak cianginah hong kinei to beh zel dih a hun zui inah Pasian hun pha hong piak a leh tuni nili ni, ninga ni, Saturday kigin ni donginah online live luaninah fanzonna hong kinei dih hi cih la kuamah peuh tungah kigen nuam hangin na na share sak ziazia lai vo guai, share nidang bang kei inah i theihsa mah banginah sum le pai online fanzonna zong a tuamtuam tamin tua teng tawh zong mipite lunghiang kei, patau kei, kalka kei a kiom khat suakin Zomite tulaitak i dinmun. Ahi zonginah ZPCC nasepna pen kalkak nadih bangmah om peuhmah lo, lunghiang nadih bangmah om peuhmah lo. I maban pen a kikalsuansuan, a kisemsem, i muh theih om, i muh theih nai lo om. Zogam ciang bek hi loinah Kawlgam nainganzi, Kawlgam level inah na kisem ahih maninah lunghiang nadih bangmah om lo hi. Dotnop tuamtuam, a lunghiang a thu tuamtuam a zate inah na tel nop uh, na thei nop uh amah le zong suak taktakinah kidong thei hi maw? Hih lai-ah ZPCC nasepna le Zogam ciat a siksan a kalsuanna ah maban limtakin a kikalsuan thei hi. Telnop, dotnop om bangbang zong kidong thei hi cih zong hih lai mun panin hong tangko ung ei. In comment kei lam paninah comment ka sim dih mulian keng inah lawm dangte tung paninah comment khawng om kha hiam uh guai, na muh kha vua leh hong gen khe ziazia dih vo, sim khe ziazia dih vo, piakkhiatna khawng om hiam uh? Online fund zonna ahih maninah i piakkhiatna bek mah kingak hinah a dang sep dih bawl dih om lo ahih maninah comment dang a om kei a le zong, den cianginah Pu Hau Mung inah thungetna hong nei inah tua tawh i hun khak dih hi hang ei tuni pen. Mailamah i lunggulh a leh galkapte ahi zonginah i makaite ahi zonginah thugenna mipi lam pan lunggulhna mah leh ki-request thei maw? Ko hi lai panin ah nak na genpih thei hi ung cih zong maw? Tua khat zong hong gen nuam ung ei guai, mipi lam panin ah. I gam i lei a ding ah mah pangkhawm buang lo dih hiam o? Hello, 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 Dalcin. Dam hiam o? Zogam a ding ah, muvanlai a ding ah bangzah khekhe dih hiam o? Gis Tung dawng dih ve vua ci ve cin nang zong hong at photphot dih o. Gis Tung aw, bangzah hong khe limlim dih hiam o? Mungtuang in ah star 50 hong pia ei, lungdam ei. Mungtawng in ah takkheh Zomi ci ei, Mungtawng. Muvanlai ding ah bangzah kiang dih hiam o? Mangpang dih o. Hong lamen ung ei, hong muang ung ei. Pu Hau Mung. Comment khawng om lo hiam o? Siamah Tawi Lun ahi zongin ah, Siamah Esther te. Comment khawng sim dih om lo hiam o? Phit to ziazia dih vo. Gelh khia ziahziah ni guai. Ina, mapang ziahziah ni, gelh khia ziahziah ni. Tulai tak pen hi tengah makai hoih om leh mipi in pia khia nuam mah ding hi ven ci maw. Tulai tak pen makai ding i buai hun hi nai lo ina, i kam i neih ding i buai phot hi phot maw. Tua i ciang ina, tuni ina en i don kei le kuan, i kam i et kei le kuan en ding maw. Tua i ciang ina, tuni ina i kisap mahmah hi, hi muvanlai project maw. Nang pia kei, ken pia kei leng kuan pia ding maw cih lam ina i lungsimte i lak ding thupi zaw hi maw. Tua i ciang ina, tuni ina nang pia kei le cin ken pia kei leng, kua ina i gam en ding hiam maw, kua ina i gam hu ding hiam cih lam ina i lungsim la zaw ni ina. Tua i ciang ina, tuni ina pia khia ziahziah ni, bang hang hiam cih leh, tuna i gam hi tengah bek a kidong hi lo maw, i gam ah zong a khua a khua kipai a kidong hi maw. Tua i ciang ina, ei Pasian thupha tawh i nuntakna nuam zaw deuh maw, an khing kikham zaw deuh ahih man ina. Tua i ciang ina, tuni ina i gam en i hut kei leh Pasian ina a hu ding a ei hong koih maw, hong paisak ina, ei i pilna tawh gamdang a kitung hiat lo maw te, a lamdang taka Pasian in hong paisak. Pasian in i cih pen hih bang hun ding thei maw. Tua i ciang a i kep hun ding, i don hun ding Pasian in thei ahih ciang a, Pasian ina hong paisak ahih ciang ina. Tua i ciang ina Pasian in hong koihna munte ah khatvei ngaihsun kik in. I Zomi bup ina maw, i Zomi bup ina 100 tek pia leng pen cing mahmah ding maw. Tua i ciang ina, hih pen ZPCC te ah hi lo maw. Zomi a kici khempeuh te ah i Zogam hi maw. Tua i ciang ina, tuni ina kua pawl, kua pawl ci lo ding ina, Zomi i hih leh pen i gam i kep ding thupi mahmah maw, i gam i huai ding thupi mahmah. Tua i ciang ina, tuni ina i gam huai ni, i gam kem ni, Pasian ina kum tampi tak hong kepsak hi. Bang hang hiam cih leh, Zomite pen, makaite pen tuni ciang dong khasum piak khat zong a ngah om lo maw. Ahi zong ina Pasian ina i gam pen hong itsak, hong kepsak. Pasian nasemte mah bang ina, an a ngawl liang, a innkuan sung zong don man lo liang a, Zogam a ding a nuntakna uh kipiakhia, tua pen koi pana hong pai hiam cih leh, Pasian kiang pana hong pai lungtang hi maw. Tua i ciang a, tuni ina ei pen Pasian in hun sa ta maw, nang piakkhiat ding, kei piakkhiat ding hun sa ta ahih ciang a, tu laitaka Pasian ina i lampi hong honsak. Ina, Pasian in lam tampi tak nei maw. Ahi zonga lam tampi tak nei ina, tua a beisa Zomi makaite nuntakna en leu cin, Pu Sidney Cin Sian Thang te zong, Pu Go Sawm Khup ahi zong, tuni tan pen, banga le khasum ngah kuamah om lo maw. Ina makai tuamtuam, i Zomi ading ina makai tuamtuam en leu cin khasum a ngah khat zong om lo. Kei bang ka theih sunsun pen khasum a ngah khat zong om lo. Ahi hang bangci, Pasian in kisamsa ai cia Zomi adinga itna veina guan maw. Ko tun hi ZPCC a hi tenga ong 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 te zong pen ko niangtui hai khat zong ne kha lo maw. Ina i tuna niza kum khat val bang hi ta maw. Kum khat val bang hi ta ina kipelh lo ahi hang Pasian in cidamna ong pia. Kitangsamsa ai cianga, ko zong ka lungkiat ni uh mei ahi zonga Pasian ina tha ong guan zel e. Ina, aw, ei teng ong khia kei leng kua ina i banga a piakkhiatna mun ding thei ding ci maw. Tua cianga ko zong ngawng zel e. Pasian in kisamsa ai cianga, ko zong khat veivei ka lungkiat mahmah ni uh mei. Ahi zonga Pasian in tha ong guan zel e, i sep ding hi ci a ong guan zel ina ko zong ding khia zo zel e maw. Tua pen koi pana hiam ci le Pasian kiang pan hi. Tua cianga tunina i piakkhiat ding kitangsam lai hi maw. Tua ciangina tunina i gam pen en i kep kei leh, tun thu neuneu in ngaihsun kei ni, bang hang hiam ci leh, ni khat ni ciangina tunina ei pen Pasian ina huh ding, huh dinga hun ong piak laitakina en huh kei ina, en don kei in hi leh, Pasian ina mite khut sungah Pasian in ong pia zenzen hi leh, khatvei ni ka kikhopna khatah mate, hi mi, ei ong simmawh, ei ong that ngekngek, ei ong simmawh ngekngek, mawhna nei lopi ah ei ong hih ngekngek te i tawh Pasian i bia khawm thei diam? Ei pen Pasian a bia lo a om thei lo maw. Pasian nipi ni tung le kikhawm lo a om thei lo. Pasian phat lo a om thei lo. Tua le tuate i tua ong haza mahmah, thu le la bangmah om lo napi ina ong susia nuam mahmahte khut sungah a tung kha hi zenzen leng, Pasian amau tawh i phat khawm zo diam? Amaute late i sa thei diam? Ina, a Pasian a phat nuam lo nipi ni khawnga kikhop a awlmawh lo hi leng bel thu khat. Ei nipi ni ong tung le kikhawm kei leng zong a om thei lo. Tua ai cianga tunina nakpi takin ngaihsun ni. Pasian ina i neih lo ong kal lo hi, i sep zawh lo ong kal lo hi. Tua ai cianga tunia Pasian ina i hih zawh lo ong kal lo maw. Hun sata nidang lai-a hi le pen i ci mai ni. Kum tampi tak hih CNF te ong bawl sianna pen kum tampi tak kithuak. Ai zonga, banga en i hi dana a phu i lak zawh nading pen en a khuen a yi kinei, banga le hun om lo hi dana sum i piak theih nading zong kipia lo zong kidong lo. Tua khit ciang a pia ding hi leng zong i nuntakna haksa zong ai ciang kipia lo. A hianga tuna Pasian ina phal ta, piakhia hun, hun ta, i nuntakna mahmah tawh i do ding zong hun sa ta e maw. Hun sa ta ai cianga Pasian ina tuna ei sungah ong pia ta e. Tua cianga tuni a pen nang in na piak kei leh, kei in ka piak kei leh kua in pia ding? Nang in na gam na kep kei leh kua in na gam kem ding maw? Tua ciangina tunina pia ziahziah nina, ong at ziahziah unla, tunina i kitangsapnate pen piakkhiatna tawh ei sep thei hi. Tua ciangina ong at ziahziah vo, piakhia ziahziah ni. Tunina, banga le i lungsim sunga mate, ken piak kei leh cih lam lungsim la ni. I mi mawhsak kei ni. Ina, oh, kei Pasian ina hi dinga ong koih hi cih lamin i lungsim la ni. Khat le khat kimawhsak kei ni. Khat le khat mawhsaknate pai ni. Nang in na piak mate, na sum na piak pen tunina nang Pasian muanna tawh, Pasian na gam a ding a itna tak tawh na piak nak leh lunghimawh kei in. A kizang phial, a zangten thuak lel ding hi. Tua cianga i ei a dingah i lunghimawh ding pen bang hiam cih leh, a pia zo lo i hih ding lunghimawh huai zaw. A piak ding a nei lo a maw, piakhia ngam lo lungsim i neih ding patauh huai zaw e maw. Tua hi ciangah tuni-in ah Pasian in ah hong piak i neihsate pen i biakinn a ding bek hi kei mate, dena ka cih danin ah biakinn hoihpi i neih hangin ah mite khut sungah tung leng pen i kiphat zo tuan lo ding e maw. Tua hi ciangin ah nuamtaka Pasian i phat theih nadinga tuni-in ah i piakkhiat hun ta hi cih tuni-in ah hong hanthawn nuam ing. In ah piakhia ni, sungkhia ni, i neihsate gawmkhawm ni, i gam a dingin ah khenkhia ni cih tuni-in ah gen ni ei, hong at to vung. At to ziazia di maw guai, comment khawng om lo hiam uh? Comment khawng om lo hiam uh? Comment khawng om hiam uh? Comment ah hong at tei di ve ua le, ngeungau liang. Siamanu gen mah bangin ah ko zong nuam a sa pen, a lawp pen hi peuhmah lo, hi gam hi lei, hi veina tawh na kisem. Ihmut cim lo liang mah nasempi, nasem kawmpipi ma a kigen, a kitangko. Hi gam hi lei i it man hi ei. I cinna om lo pipi mah. Khai, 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 khai. Zomite bangci daina hang e. Mihing hizah, na kamciam bek kipia lo ding maw guai. Pu Hau Mung, Pu Hau Mung aw. Thungetna hong nei diu nang. Na lem hiam uh? Zomite thupha hong pia gawp diu. Thuman a kideih hi cihna hi lai-ah tuandam inah. Thuman i sungah hong lut leu cin thuman mahmah ei. Thuman a tel lo ten zong tel hi, hi uh ci. Policy nei i ciang policy tawh kikalsuan ngiatngiat. Mimal muhdahna kihel lo. Makaite zong kihawm thawh lo. Makaite thanemna kipanpih ziahziah hi ei. Makai dinmun i kipiak nop leh ei zong sem photphot leng inah. Mi nong muanna kha le mailamah makai di vive hiang ei guai. Makaite hawmthawh nai lo inah panpih photphot ni ei. Makai sen di pilna qualify a neite zong lang kipan to leu cinah. Mipi nong muanna kha le hong kizui to ziahziah di hi mai ei. Am kei leh ci ni ei, siamah Tawi Lun nang thungetna na gen nop pama le hong gen lai inla, thungetna hong nei inla, tua tawh tuni tak i hun khak bawl mai lo dia. Cininah, tukal sung mate a hun om to lai inah tuzan inah ngaihsun ni, thu ngen ni maw. Hi tengah i lai i gelh cianginah makaite cinah, hi mah hi maw. Makai hoih i deih le nungzui hoih i suah ding thupi mahmah maw. Nungzui hoih i suah nak le pen makaite hong hoih ding hi cih zong i theih ding thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh, nungzui hoih om lo a makai hoih piang thei lo maw. Inah makai hoih sanginah nungzui hoih i suah ding thupi zaw hi cih zong phawk ninah, a diakdiakinah tulaitakinah makai cih i buai sanginah, dena i gen mah banginah i gam maw, i gam i it ding, i kep ding thupi a, tua khit cianginah i gam ah i biakinn hoih nono i neih hangin ah, tuni in ah, en in ah i gam khahsuah, Pasian in ah en i a kem dingah hong pia in ah, Pasian thupha tawh a mipi zong kicing, i neih le lam zong kicing, gawmkhawm leng pen tampi tak a bei zong hi lo maw. Tua ahih ciangin Pasian in ah i banga gawmkhop ding hun sa ta ahih ciangin gawmkhopna hun hong pia hi in ah, ei pen a piangsak ding, a gualzo ding pen Pasian hi in ah, ei pen a kizang bek hi maw. Tua ahih ciangin ei i Pasian in ah i leitang a nei pen Pasian hi cih i phawk gige ding. Ka cih ciangin ah Zomite a hi lo in Pasian a maw. In ah Pasian in ah tua leitang a nei dingah ei thupha hong pia hi in ah, tuni tan Pasian in ah hong kepsak hi. In ah tuni in ah makaite cihte mate, hih i laigelhna tamtak ah makaite kici in ah, ahi in ah tuni in ah i phawk ding ah khatvei tuzan mahmah in ngaihsun ding hi a. Cin pan ah makaisa mate, makaisa i te i nuntakna ngaihsun ding in ah, tua khit ciangin ah Pasian in ah tua i ngaihsut kawma Pasian in ah Zogam leitang bangzah taka hong kepsak. A beisa makaite i nuntakna sungah khasum 100 a ngah kei bang thei nai lo hing. Pongman khasum Zomiten 100 pia in ah, Zomi adingin ah na sem cih pen kei bang ka theihkhelh kei leh thei nai lo maw. In ah tua ahih ciangin tua zah donga Pasian in ah Zomite i leitang a it ding, Pasian in ah itna lungsim maw. Pasian in ah pastorte bek a teel hi lo. I theih dingah Pasian in ah pastorte bek sathau a nilh a, a teel hi lo. Makai dingte zong Pasian in ah it in ah sathau a nilh. Sathau a nilh mana, sathau a nilh mana amau a sem zo. Kum tampi tak khasum ngah lo. Pastorten pen Pasian na a sep leh khasum ngah, sawma khat ne in ah Pasian sathau nilhna tungah sem zo. Ahi zongin ah Zomi makaiten ah khasum pia khat zong ngah lo a, kum tampi tak Zomi Pasian in ah leitang a kem dingah lungsim guan. Tuni in ah tua pen, tua Pasian pen kua hiam cih leh nang le kei in i biak Pasian hi. Nang le kei hong teel Pasian hi. Tua ahih ciangin ah tua i Pasian pen phawk gige in ah tuzan sungin ah ngaihsun in ah, bang khat i tuzan sungin ah i leitang ngaihsun ding hi hang, kuamah ngaihsun lo ding, mi zong mawhsakna ngaihsun lo ding in ah, aw, tuni in ah Pasian in ah hong piak leitang sungah bang thu teng piang hiam cih tuzan in ah ngaihsun in ah zing ciangin ah a piakhia ding in ah kiging ciat ni cih tua i teng hong gen nuam vat in ah thungetna nei ni. Itna hehpihna tawh kidim ka nuntaknate hong nei Topa, na tungah lungdam thu hong ko ung. Topa aw, ka mawhnate hong maisak in, ka khelhnate hong maisak in. Topa, nangman Topa Pasian hong ngak lai-in, Topa, kote, Topa Pasian, kote leitang mite hong piaksak kei in. Topa aw, nangman Topa Pasian, ka kiphatsakna, ka kihihsakna, ka awlmawh lohnate uh Topa Pasian, nangman hong maisak in. Nangman kum tampi tak Topa, nangman nong kepsak a, pilna hauhna nei lo in ah himah ta leh ung Topa Pasian, ka leitang uh kephuai lakhuaisa na hih manin ah, Topa, mite i sal dingin ah, mite i sila dingin ah Topa Pasian, aw, leitungah mite a lunggulhna munte ah Topa, gam thupite ah nangman hong kithehthang cin a, Tuate ka pai nadingun Topa, kote sumpiak khat zong kisam lo, kote i Topa pilna khat zong kisam loin nangman lampi nong honsak a, nangman hunsa na hih manin ka piakkhiat theih ding uh lampite hong honsak napi cinin ah, Topa, ka piakkhiat theih nai lo uh ahih leh zong Topa, ka mawhnate uh maisak in. Ka khelhnate uh maisak in. Tuni-in ah ka lungsim ka ngaihsutnate uh Topa aw, nangman a thakin hong lawng inla, Pa Pasian, nangman Topa, piak Topa Pasian aw, nangman hih leitang Topa mite khut sungah nangman hong piaksak kei in. Pa aw, nangman kum tampi tak nong kepsak hi. Aw Topa, hong ngak lai-in Topa Pasian, nangman Topa ka gam le ka leivuah na luan thuphate kote Topa hong zangsak in. Nangmah nuamtakin Topa kong biaknate uh Topa Pasian nangman hong zangsak lai ta in. Ka meihal biakpiaknate uh Topa Pasian aw, nangman Topa a kizop theih lai nadingin Topa nangman hong ngak lai in. Topa Pasian, tuni-in ah Topa nangman, aw, cinglo na tate i Topa itna tawh, veina tawh Topa ka sepkhiatnate uh Topa nangman hong sang inla, thupha hong pia inla, Pa Pasian aw, nangman Topa Zogam leitangah Topa a lamdangin Topa Pasian suahtakna hong pia lai in cin na hehpihna ngen ing. Aw, tuni-in ah Topa Pasian, nai tampi tak Topa, ni tampi tak Topa Pasian nangman nong zangsak khin a, ahi zongin Topa Pasian aw, nangman na deihtan Topa hong zangsak inla, tuate hun sungah Topa lungsim kongkhakte hon theihna lungsimte zong tuzan sungin nangman hong guan ta in. Tuni tan nong zawhpihnate hangin na tungah lungdam thu ko in, ka neih laite uh nangma khut sungah ap in, a nuntakna a kipiakhia Zogam galkapte ahi zongin, a nuntakna kipiakhia in ah Zogam a dingin nasem na tate mimal khat ciat nuntakna sungah zong nangman Topa na ompihnate nangman hong ngahsak hong phawksak lai in cin, Jesu min tawh na khut sungah ap in thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Lungdam lua ei, Siamah Tawi Lun. Zomite Topan thupha hong pia hen aw. Cidam in ah i masuan ciat ah gualzawhna tawh Topan dawn tuah hen aw. Sunpha, zanpha, Topa thupha.